Alrighty, hello everyone. Good afternoon and welcome to Puppet Bahay with Nicolo. Yay! That's right. My name is Nicolo. Ako po ang inyong puppet bahay. So tuloy po kayo. Welcome to the show. Here on Puppet Bahay, we talk about anyone or anything that has to do with puppets. That's right. If you remember last week, last Monday, no, last week because we did it on a Wednesday because of his schedule. He live streamed from the US, so we had to change our schedule a little bit. But anyway, last week we had Pastor Sam Badon, the original puppeteer of the legendary Kiko Maching of Batibot. If you missed that episode, you can always check out the replay. All you have to do is go to the Puppet Bahay playlist here on Facebook or on YouTube. That's right. Today we have another special guest, this time live streaming all the way from Thailand. Actually, we have two guests. We asked our friend Mr. Stephen Thomas to be part of the live stream because he's going to be our translator for today. So, ladies and gentlemen, boys and girls, please welcome on the show. Let's start with our translator so we know what to say to our guest. Please welcome Mr. Stephen Thomas from Bangkok. Yay! Hello, Stephen. Mabuhay, Stephen, and sawadikap. สวัสดีครับ All right, okay, Stephen, you're going to be helping me again. You've done this before, and thank you very much for agreeing to be part of the show again. Stephen Oh, will my help us. pleasure. Oh, yeah, thank you. You know, we miss you a lot, Stephen. I miss you too. Oh, thank you. That's a nice to know. All right. So, ladies and gentlemen, please welcome our guest for today, live streaming all the way from Mahasarakam, Thailand. Please welcome Mr. Preecha Karun. Yay! There you go. ครับสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ Preecha. Hello, how are you? Let me just place you. There you go, beside Stephen. So you're both above me. There we go. Hi. So, Preecha, sawadika. Please say hello to everyone first. ขอพูดสวัสดีให้ทุกคนคือสำบายดีก็ได้ สบายดีครับ Sawadika from Mahasarakam, Thailand. Earlier, Stephen was trying to show us where Mahasarakam is. Probably we can show it to the audience later with your very, very useful map. You are like an adventurer with a map, Stephen. If you can find your map, we later will show it to them. All right. Oh, you want to show it now? Okay, go ahead. Show it now, Stephen. Where is Mahasarakam, Thailand? Well, if this is Bangkok here, then Mahasarakam is here. So it's in the middle of the northeast. This is Laos. It's Cambodia down here. Mahasarakam is about here. So about the middle of the northeast of Thailand. Is that Middle of interesting? North- Yeah, that's very, very interesting. We'd like to go there someday. All right, Stephen, please tell Mr. Karun that before we start the interview, we will show our viewers some photos of his work first. โอเคก่อนสัมภาษณ์กันเขาจะแสดงรูปของผลงานของผีก่อน All right, ladies and gentlemen, please check this out. Our special guest for today.
All right, there you go. Those are some really, really nice photos of Mr. Preecha Karun from Mahasarakam, Thailand. I love to say that. Mahasarakam, Thailand. That's so nice. All right, our first question for today for Mr. Preecha Karun. What's his nickname again, Stephen? เสียง ชื่อเล่น พี่เสียง or Siang. ครูเสียง เสียง yeah, ครับ เสียง Okay. Siang, I'd like to know, first of all, who inspired you to be a puppeteer? And when did you start, involving yourself in puppetry? เขาทำว่าเอ่อเป็นใครที่ให้แรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นผู้เชิดหุ่นแล้วก็เริ่มทำงานกับหุ่นเมื่อประมาณเมื่อไหร่ อืมอ่านานครับตั้งแต่เป็นเด็กเลยก็คือหลังจากจบป .6 มามีโอกาสได้ไปเรียนโรงเรียนเด็กรักป่าแล้วก็มีรุ่นพี่เนี่ยเขาเล่นละครหุ่นอยู่แล้วตอนนั้นก็ม .1 ประมาณเท่าไหร่ ม.1 13 ปี ประมาณ13ปี14ปีอะไรเงี้ยครับผมตั้งแต่เป็นเด็กเลยก็รุ่นพี่เล่นละครหุ่นเราก็ไปเล่นละครหุ่นกับเขาด้วยก็ชอบละครหุ่นครับ He was saying a long time ever since he was a kid because when he went to school his seniors were already working with puppetry and he liked it so he just started working with them. I think he said he was about 13 when he was really getting into puppetry. Wow, so it's cool. Very good. That's very interesting. I'd like to ask how old is he now, but I don't want to offend him, so let's forget that question. I don't think you'd be All offended. right. Okay, no, what's clear is he started young in school, and that's good. Okay, now my next question. He said he started very young, but definitely not his style of puppetry yet, right? Because I believe his style of puppetry is quite unique. Can we ask him, Stephen, where he got the idea of making puppets out of those? I don't know what Rice, materials. rice baskets. Rice Rice basket. All right. Let's ask him. โอเคนิโคลว่าเวลาเริ่มเล่นกับหุ่นครั้งแรกน่าจะไม่ใช่หุ่นที่ใช้ในปัจจุบันเพราะว่าหุ่นที่ใช้ในปัจจุบันหุ่นกระติบข้าวเหนียวมันเป็นสิ่งใหม่เป็นแล้วเขาทำว่าเป็นอะไรที่เกิดขึ้นความคิดที่จะสั่งหุ่นจากกระติบข้าวเหนียว เมื่อสมัยเด็กเล่นเนี่ยมันเป็นหุ่นที่ทำจากฟองน้ำทำจากผ้าทีนี้ในจังหวัดมหาสารคามเองแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้ซึ่งจะมีอยู่ทุกบ้านเลยเขาก็จะใช้ใส่ข้าวเหนียวแล้วเราก็เดินไปหยุดอยู่ที่บ้านคนแก่ที่เขาก็นั่งสารตัวกระติบอยู่แล้วก็ไปเห็นว่าไอ้กระติบเนี่ยมันปิดไม่สนิทมันจะเป็นอย่างนี้เราก็จินตนาการว่าถ้าเอาตาเอาจมูกเอาหูใส่เนี่ยมันก็เหมือนหน้าคนเลยอะไรเงี้ยเราก็เห็นโดยบังเอิญเราก็เลยคิดว่าไอ้ตัวกระติบข้าวเนี่ยน่าจะเอามาทำเป็นหุ่นได้อะไรเงี้ยก็เกิดการทดลองเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วครับผม He was saying that when he was a kid, the puppets that they used were made out of foam or made out of cloth. But in Mahasarakam, everybody has these baskets. They're called entirely called katip, and they're used to steam sticky rice. And they're in every home. And he said he was in a home and he was just looking at one. And when it was older and it kind of it was not really closing properly, and it was just like that, like he was showing before. And he thought, if you added 2 eyes and a nose and some ears, it would look like a face. And he said it was just sort of just by chance that he happened to notice it. And that was over 10 years ago. That was over 10 years ago. Okay, that's very, very interesting. You know what, Stephen, and ladies and gentlemen, and everybody who's watching, whether you're watching this live or replay, it takes talent to notice
a material can be turned into a puppet. I noticed when he was telling us the story, I immediately noticed the mouth of the basket, the rice basket. And Right. then he said something about placing the eyes. And I think, it takes talent to figure out, oh, this could be a puppet. Mm, Eh, mm, right? mm. Right, Stephen, you agree? Yeah, absolutely. นิโคลว่าต้องเป็นคนที่มีคนที่สร้างสรรค์มากที่จะเห็นของอะไรบ้างแล้วจะคิดว่าเอ้าแบบนี้อาจจะใช้เป็นหุ่นอ่าแล้วเขาว่าเมื่อกี้เวลาแสดงกระติบเขาว่าใช่ก็เห็นก็มีปากเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนที่ต้องมีจินตนาการที่จะนึกออกแบบนั้น All ครั right, บ Mr. Karun, can you possibly show us one of your puppets so we can show the world what we are talking about? ขอแสดงหุ่นหน่อยที่จะให้ทุกคนที่จะรู้ว่าหุ่นกระติบข้าวเหนียวดูแบบไหนครับผมเดี๋ยวนะโอเคไหมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีนักแสดงจริงด้วย มีเสียง All right, that looks so nice. All right, there you go, ladies and gentlemen, especially the children. Check this out. This is a really, really nice puppet, and it's made from rice baskets from Mahasarakam in Thailand. It looks really nice. I've seen it in person in, let me try to remember. I probably saw it in Ayutthaya. I'm not sure, but most likely in Ayutthaya. And it moves well, and the mouth also moves. That's why it can be used as a ventriloquist puppet, Stephen. That's true yeah อาปากด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ Yeah, exactly. It can be used as a ventriloquist puppet. That's why, Stephen, can you ask Mr. Karun if he remembers that my puppeteer, Uncle Wanlu here beside me, he's the old man beside me, by the way, don't tell anyone about. He's the old man beside me. Can you ask Mr. Karun if he remembers that Uncle Wanlu asked him to make one for our Philippine audience. I don't know if he remembers. It was in Ayutthaya. I don't know if it was the last time or maybe the first one. อ๋อนิโคลว่าจำได้ไหมที่อยุธยาวันลูกขอที่จะสั่งหุ่นที่เขาจะใช้เป็นหุ่นพากย์เสียงแบบบิดบ้าที่เขาจะใช้ที่ฟิลิปปินส์ด้วยจำได้ไหมจำได้ครับจำได้โอเคคืออย่างนี้คือตอนนั้นเรายังเกิดการทดลองอยู่ เราก็ยังไม่มั่นใจที่จะให้วันลูไปทีเนี้ยวันเมื่อเดือนที่แล้วเราก็เลยอยากจะทำหุ่นตัวเนี้ยเดี๋ยวส่งไปให้วันลูที่ฟิลิปปินส์เลยนะครับเผื่อวันลูจะเอาไปเล่นนะครับก็จะเป็นหุ่นลักษณะนี้แต่วันลูบอกว่าอยากได้คนแก่ Yeah, he wants to do that. He's very determined to do that. He wants to make a really proper one for you. Right. Oh, that's so nice to know. All right. We can use one and probably use the puppet to tell stories about Philippines and Thailand friendship. And we've researched about it a bit. And the Philippines and Thailand has a very, very rich history of friendship. So we can probably use that puppet when we tell about that history between the Philippines and Thailand. All right, Stephen. Now, can you ask him? Well, he got the idea from rice baskets. He saw the mouth, but when did it start to get national exposure? I've seen him in Bangkok, I've seen him in Korat, I've seen him in Ayutthaya, and I saw on his photos he's got interviews on television. When did this style of puppetry in Thailand get national or even international recognition? เขาว่าเห็น
เห็นพี่เล่นที่โคราชอยุธยากรุงเทพแล้วก็เห็นมีสัมภาษณ์ในโทรทัศน์ด้วยแล้วนี่ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นเมื่อไหร่ที่หุ่นแบบนี้ได้เป็นนิยมที่ประเทศไทยที่คนทั่วประเทศก็รู้หรือต่างประเทศด้วยครับ เป็นเริ่มเป็นเมื่อไหร่ที่คนรู้จักแล้วเราเป็นรถนิยมอ่าน่าจะสัก7-8 ปีแล้วครับผมอ่าถ้ามีแบบเป็นมีออกรายการเยอะๆหน่อยก็ย้อนไปเมื่อ4-5 ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็มีเดินทางไปเล่นที่เทศกาลหุ่นโลกที่อยุธยาอาเซียนที่อยุธยาไปภูเก็ตไปเชียงใหม่ไปกรุงเทพอะไรอย่างนี้ครับผมก็เริ่มมีมาแล้วก่อนหน้านี้ก็เล่นกันอยู่ในแถวบริเวณหมู่บ้านครับผมมีที่วัดบ้างโรงเรียนบ้างอะไรอย่างนี้ครับผมก็ยังไม่เป็นที่รู้จักSaid probably started about 7 or 8 years ago, but it's really been in the last 4 or 5 years that when it's really sort of taken off, and he's been able to go around and perform in many different places around the country, Chiang Mai, Phuket, and the places you mentioned before. And of course, primarily they do the performing in Mahasarakam in their own area. All right. Okay. Now, Stephen, I was just wondering because if I remember correctly, there was a scheduled festival in Mahasarakam before the pandemic. Uh, I was hoping to go there. Even if I'm not invited, I will definitely go. I really wanted to go, so we told Nimit and to invite us. And even if we don't get invited, we will go because we really want to go to the festival. So can our friend Mr. Preecha Karun tell us about that festival, the preparation, and then we'll go back to the puppet. I just don't want to forget about the festival first. Sure. Nicolo ว่าก่อนโควิดพี่จะมีเทศกาลหุ่นที่มหาสารคามด้วยแล้ววันลูกก็สนใจมากที่จะไปด้วยเขาบอกว่าแม้ว่าไม่ได้รับเชิญจะไม่ได้เล่นเขาอยากไปเลยเพราะเขาอยากเห็นแล้วก็เขาถามว่าเขาอธิบายเกี่ยวกับเทศกาลนี้การเตรียมเทศกาลแล้วแผนการแล้วจะเป็นยังไงบ้างจะทำยังไงต่อกับเทศกาลตอนนี้คือตัวงบของเทศกาลเนี่ยมันเป็นงบของจังหวัดมหาสารคามทีนี้พอเราเตรียมงานเสร็จปุ๊บโควิดก็มางบประมาณตัวนี้มันก็โดนไปใช้ในเรื่องของการเรื่องของโควิดไปทีเนี้ยตัวโครงการเนี้ยยังเหลืออยู่ที่จังหวัดแต่ทีเนี้ยงบประมาณยังไม่มีก็ต้องเริ่มจัดสรรงบประมาณปีต่อไปก็น่าจะเป็นอีกสักปีหน้าหรือปีถัดไปให้โควิดมันน้อยลงมาก่อนเพราะว่าเราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของคนที่อยู่ในชุมชนของเราด้วยครับผมแต่คิดว่าตัวเทศกาลตัวเนี้ยจะมีแน่ๆครับผม Okay. He was saying that the budget for the festival was coming from the province of Mahasarakam, but when COVID came along, that money was then used to take care of the COVID situation, and so once COVID has gone away or has reduced in severity, then which will either be next year or possibly the year after that, depending on when the budget has come back from it. Then he said there will definitely be a festival, but the safety of the people comes first. I see. So there's still plans to hold it in the future, and that's good news. Yeah, either next year or possibly the year after. It really just depends on how the situation goes. I see. Hopefully next year will be safe enough. If not, then 2023 doesn't sound bad either. That's nice. All right. Okay. It's like far in the future. Yeah. It's just yeah. If you remember, in 2014 we were in Bangkok, and now it's already 2021. It's it's just a matter of
Good timing, Stephen and Mr. Karun. Okay, Stephen, now let's go back to the puppet. When I was in Ayutthaya, I distinctly remember, but please do correct me if I'm wrong, that aside from the rice basket, uh, they use something special on the puppet. Would you know? I believe I do know what you're talking about. Yeah. Do you mean instead of clay? Yeah, instead of clay, I think they used a special, I don't know, special material. I don't know if you can call it a special material, but it makes it more interesting and more unique. Please tell him to tell us more about it. โอเคเขาพูดถึงของที่ใช้กับหุ่นเวลาประเด็นหุ่นเพราะว่าหุ่นมาจากกระติบข้าวเหนียวแต่ว่าถ้าจะอ่าถ้าจะสลักจมูกหรือผมอะไรเนี่ยเราใช้อะไรอ๋ออ่ามันมันก็จะมีแรกๆมันก็จะมีพวกวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ครับผมไม้พรมหรือพวกตอกที่สารเป็นไหลเป็นกระจูดหรือแม้กระทั่งเป็นไม้ไผ่อะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็เป็นผ้านุ่งผ้าสิ้นของคนอีสานเองอะไรอย่างนี้ครับผมซึ่งทางตัวชุมชนเองเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วครับแล้วคิดว่าเขาอยากรู้ควายทำอะไรที่จะช่วยกับการสร้างหุ่นใช้อะไรใช้อะไรจากควายด้วยใช่ไหมขี้ควายใช่ใช้ขี้ควายเนี่ยคือแต่ก่อนคนในชุมชนเขาจะเอาขี้ควายเนี่ยมาทำยุ้งข้าวเปลือกหรือทำหรือเอาทำบ้านอะไรสมัยก่อนด้วยก็มีครับผมส่วนมากแล้วก็จะเป็นวัสดุที่หาง่ายๆอยู่ในชนบทท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ครับผมแต่เวลาเขาจะเล่าเรื่องเขาก็จะร้องเป็นหมอลำเป็นการร้องของคนอีสานเป็นทำนองเป็นบทกลอนอะไรอย่างนี้ครับของคนอีสานครับ Okay. He was saying that yes, they use lots of local materials. Like he was showing, the clothing is made from Isan textiles. They use bamboo for the arms and legs, and they use clay as well. But they also use buffalo droppings, and this is a material this is a very traditional material that's used in Mahasarakam and other parts of Isan. This is used as building material. It's used as fertilizer. It's used. It's a very common material to use. So by incorporating it into the puppet, it's keeping with the tradition of the Northeast. You're saying like the morlam, is a singing style. It's a folk music style of the Northeast, and so this follows in that by keeping everything very authentic and traditional. I see. All right. Okay. Let me just tell everyone, just in case, ladies and gentlemen, you don't have an idea what we're talking about. Aside from bamboo and the cloth from their local region and the rice baskets, Stephen used the term buffalo droppings, or if you may excuse us, it's buffalo poo. Very, very interesting. And I was wondering, Stephen, if you can ask Mr. Karun, is it really a choice, or I mean, well, of course, it's his choice, but was it a choice because did he choose it because he wanted to make a statement by showing everyone that this material can still be used in puppet making? And I don't know his reason, so he can probably tell us. โอเคนี่ก็อยากรู้ว่าในการใช้ขี้ควายอันนี้เป็นแนวคิดที่อยากจะแสดงให้ทุกคนที่รู้ว่าที่อีสานใช้กับนี้เราทำได้หรือเป็นแนวคิดอะไรบางทำไมเลือกใช้ขี้ควายด้วย
อ่าคือเราพยายามจะใช้วัสดุที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นแล้วก็ตัวขี้ควายเองเนี่ยมันก็เป็นภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่ของคนอีสานเองที่เขานำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างเขาจะตีข้าวเวลาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันไม่มีปูนมันไม่มีปูนซีเมนต์แล้วก็ราคาปูนซีเมนต์มันก็สูงเขาก็เลยคิดว่าเอาขี้ควายเนี่ยมาทาเป็นลานเป็นเหมือนทาเป็นเหมือนพื้นเหมือนพื้นซีเมนต์อะไรเงี้ยทีนี้เราก็เห็นของพวกเนี้ยที่มันอยู่ในชุมชนเองที่มันหาได้ง่ายๆเราก็เอามาทำด้วยบางทีเราก็ทำจากฟางข้าวด้วยก็มีอย่างเทศกาลโหดฟางมันพอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วในพื้นที่อีสานเองเนี่ยมันก็จะมีฟางข้าวเยอะแยะเราก็จะมองถึงวัสดุที่มันมีอยู่ในชุมชนของเราอยู่แล้วไม่ต้องซื้อหาอะไรอย่างนี้ครับผม Yeah, he was saying that it was a way of showing that there was value in this local material, which it is part of the community. It's used instead of cement or instead of plaster. It's readily available, and it's something that's just around. And so by using it, I mean, it was an available material that they didn't have to go and search for, but it's also something that really is just part of daily life. I see, and I think it's something he should be proud of because uh, aside from the fact that the material is readily available in his region, it's also a nice I don't know, a conversation starter. Yeah. It's something to talk about and something really really interesting. And good work, Mr. Karun. Well, kudos to you and your good thinking. Right. Okay. All right. Uh, Go ahead, Stephen. he said เขาว่าพี่คุณภูมิใจมากที่จะใช้กับขี้ควายแล้วก็ของท้องถิ่นแบบนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่จะพูดคุยกันด้วย แล้วก็แสดงประโยชน์ในของท้องถิ่นแล้วก็เป็นสิ่งที่ไปไหนก็ได้ก็พูดคุยนี่เราคนจะสนใจมาก ครับ All right. Okay, Stephen. Before we take a very very quick gap, we'd like to just say hello to some friends who have been posting their comments. We'd like to start with Juliet Shockson. She says, "Good afternoon." Oh no, this is in Tagalog. Sorry, excuse us. Pabati Now naman it's your po, turn to family translate. Shockson. Dito sa Naga City, Papa Camilo, Kuya Joseph, Andre, Kuya Justin, Ate Jillian, Ate Jasmine, Ate Jean, Gina, Ate Ikay, and Janela, Camille, Andrea, Shockson. Maraming salamat po sa Diyos. Ingatan nawa. Okay, that was a very long, long comment. All right. Okay, from Janelle, pakitawag mo nga si Lola Osna Nicolo. Naintindihan ko mag-English. Oh, Janelle is saying, Mr. Karun and Stephen, that we do have an interpreter, but the interpreter is interpreting Thai to English. And the problem is, we don't have an interpreter from English to Tagalog, Well, Filipino. that would be your job, Nicolo. Yeah, that will be my job. So if you have anything to ask, just ask me and I will interpret the best way I can, even if, nosebleed and something. Okay. Somebody's asking Janelle, wow, basket pala yun. Yes, Janelle, it's sticky rice basket. All right. Kumbaga sa atin, lalagyan ng suman. All right. Sticky rice. And if you've never been to Thailand, well, if you ever go to Thailand, maybe I should say that, make sure you taste sticky rice and mangoes in Thailand. Coach Archie Robano saying, wow. All right, everyone. Oh, hey, our good friend Sorntiwa, FC Nicolo, Karun and Steve. Hello, Sorntiwa. Hi. Mr. Karun and Mr. Stephen, it was Sorntiwa who helped me
get in touch with Mr. Karun. So, Kap Kun Kap, Tiwa. Yay! All right, Stephen, please tell Mr. Karun that we'll take a very, very short gap. We'll be right back. So please ask him not to leave. โอเคเดี๋ยวเราจะพักสักครู่ก่อนแล้วก็เราจะกลับมามันต้องไปไหน All right, ladies and gentlemen, we'll take a short break. We will be right back with our friend Stephen Thomas, who is live streaming in Bangkok, and Mr. Karun, who is live streaming from Mahasarakam, also in Thailand. Please don't leave. We will be right back. All right, I'd like to invite you to our live streams every Sunday at 5 p.m. We have Maybe the Old Songs, where I sing old songs to help you remember the past, hopefully, happy memories. That's every Sunday, Maybe the Old Songs with Nicolo. Every Monday, we have Puppet Bahay with Nicolo. And on the show, we have guest puppeteers from all over the world. Every Wednesday, we have mga kwento ni Lola Osna. And, well, her guests are people from all walks of life. Check out mga kwento ni Lola Osna Wednesdays, also at 5 p.m. On Thursdays, we have Enchong Gola, fun videos, all right? And we'd like to thank our sponsor, Service Bay Car Care Center. If you need to have your car or van or whatever vehicle you have repaired, please go to Service Bay Car Care Center with you just go to Sir Romulo Peralta, that's Sir Romper, and his shop is located along Sumulong Highway in Antipolo City, and they are very, very near Central Mall. We'd like to thank our friends from Party Bits and Pieces. Event styling by Ananta. If you want a really, really special party, all you have to do is check out Party Bits and Pieces on Facebook and Instagram. We also would like to thank our friends from USANA. This is what I drink. Make sure I'm healthy. USANA Independent Associate in Antipolo is Miss Mary Lou Martires. Her number is 0930-837-0028. DV Magic Shop. If you want to be a magician, get in touch with our friends from DV Magic Shop. Sermon Yap. You can order online. Just go to their Facebook page, DV Magic Shop, or Shopee, Shopee, or Lazada. And we'd like to thank as well Pastorific. Pastorific. Basta pasta, Pastorific. Pasta sauce po ito. All you have to do is cook the noodles and you have ready-made, ready to eat pasta sauce. We have different flavors. My personal favorite is pesto sauce. All right, basta pasta pastorific. You can order through Shopee. Shopee. All right. Thank you very much to Rodel Puppet Productions. Rodel Salak is helping Tito Wanlu send a couple of free puppets to the Puppet Coup Puppet House in Malaysia to make sure there are Filipino puppets in that museum. Again, thank you very much, Rodel Puppet Productions.
Rodel Salak. Thank you very much to Axtel Expressions, located in California, USA. Makers of really, really nice puppets. As a matter of fact, Tito Wanlu's animatronic monkey puppet was made by our friends from Axtel Expressions in California. Last but not the least, Home Care PH. If you have questions about COVID 19, prevention, and cure, get in touch with our friends from homecare.ph. If you want to help us, our GCash number is 0921-548-3090. If you don't have anything to send, just share this live stream. That will be more than enough. All right. Before we bring back our guests, we'd like to invite you our episode next week on Puppet Bahay. We will have Ambassador Nurakman Oerip from Senawangi of Indonesia. He is the head of international relations. We will be talking about the upcoming Indonesian National Wayang Day Festival happening in November 7 to 9. We are going to be part of it. So we will be talking about that festival on next week, Monday. All right. Also on that episode will be Bimu Sinong Widagdo. He is a dalang. He's our guest puppeteer. All right. For Lola Osna, she will have ambassador, sorry, not ambassador, municipal councilor. Municipal councilor Aaron Ronald Cruz, SK Federation president from Bulacan. Bulacan. Okay, so please don't forget, don't miss those episodes. All right. And now, ladies and gentlemen, please welcome back on the stream our very, very special guest, Mr. Stephen Thomas and Preecha Karun. Yay! All right, welcome back, Stephen. Welcome back, Mr. Karun, and welcome back, Puppet. Puppet, hi. Welcome back. She's not listening. All right. Okay, Stephen, my next question for Mr. Karun. Uh, what style of puppetry does he use to perform with his puppetry art? I mean, his kind of puppets. Is it like bunraku in Japan, where three people operate one puppet? Or I think there's a similar art in Thailand. I just forgot the name. Yeah, it's called Hunlakon Lek. Yeah. Unokonlek, right? Yeah. เขาถามว่าการเชิดหุ่นแบบนี้เป็นแบบไหนเป็นคล้ายกับบุญลูกูหรือหุ่นละครเล็กไหมหรือเชิดยังไงบ้าง ในหนึ่งเรื่องเนี่ยมันก็มีวิธีการเชิดที่แตกต่างกันไปบางทีก็เชิด3คนแบบหุ่นละครเล็กบางทีก็เชิด1คนบางทีก็เชิด2คนอันนี้ก็คือเราก็จะไม่มีรูปแบบที่มันตายตัวครับผม He said it depends on the puppets. Some of the puppets are performed with 3 people, like the Hundakon Lek or the Bunruku, but some puppets are controlled by just one person. He said it doesn't really fall specifically under one type of puppetry. I see. So it's very much possible that his puppets can be used as a ventriloquist act. I don't see why I couldn't. Yeah. Yeah, very, very nice. All right. Okay. Now, as far as that three puppeteers operating one puppet, does he actually do it in his part of the world? You mean he himself? No, his troupe. Oh, เขาถามว่าการเชิดหุ่นเป็น3คนที่เชิดหุ่นเดียวกันเล่นแสดงแบบนี้ได้ไหมเล่นยังไงนะครับที่มี3คนที่เชิดหุ่นเดียวหมายถึงว่าเป็นในการแสดงของพี่มีแบบนั้นไหมที่มี3คนมีครับแล้วอันนี้เป็นมี3คนมี2คนมี1คนอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่แล้วอันนี้เป็นแนวเชิดที่เป็นปกติที่ประเทศไทยไหมหรือที่ภาคอีสานไหมอ่าภาคอีสานเนี่ยไม่ไม่มีหุ่นเชิดครับมันก็จะมีแบบเหมือนหนังตะลุงหนังเขาเรียกว่าหนังบักตื้อที่อีสานนะครับผมแต่ถ้ามีอีกจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็จะเป็นหนังเป็นหุ่นกระบอกเขาก็จะเชิดคนเดียว2 คนอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ทีเนี้ยพอมาเป็นภาคอีสานเองเนี่ยเราก็จะไม่ได้เชิดแบบหุ่นละครเล็กเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครเล็กเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของนาฏศิลป์ไปแต่อันนี้เราก็เชิดตามความรู้สึกหรือตามคาแรคเตอร์ของตัวละครไปเราก็จะไม่ได้ยึดถึงท่วงท่าที่มันเป็นนาฏศิลป์นะครับผมOkay. Well, he was saying that, like he said before, some of the puppets in his show are performed with 3 people, some with 2, some with 1. But he said that in northeast of Thailand, said there isn't really any puppetry that's sort of native to that region, apart from a type of shadow puppet, which is similar to Nang Talung, which many of your viewers may know, though in the northeast of Thailand it's called Nang Pak Tu, and it's very similar. It's a shadow puppet. He said, and in addition to that, in Khon Kaen, which is a neighboring province and a neighboring city to Mahasarakham, there they have the Hun Kabok, which is the rod puppet, which is similar to the rod puppets that come from Laos and from southern China. He said, but as far as Hun Lakon Lek, this isn't really something that's performed in the northeast of Thailand. It's more of a Bangkok thing, really. It's more because it was based on the Khon dance, so it's more of an urban kind of puppet, if you will. I see. All right. Hey, that's very, very interesting. Okay. Now, Stephen, let's talk. Can you ask him to show our audience the puppet? You know, the feet, the elbows, the ears, the mouth, and the control, if it's possible. If we're allowed to ask him that. ขอแสดงส่วนรายละเอียดของหุ่นมือเท้าหูทุกอย่างแล้วก็การควบด้วยที่ใช้ทีเชิร์ตอันนี้ก็เจ๊จัดอันนี้ก็จะมีเล็บปลอมแล้วก็ให้เด็กๆเองเนี่ยเขาเอามาติดอะไรอย่างนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นพวกไม้ที่หาได้ตามข้างรั้วบ้านอะไรอย่างนี้ครับที่เขาไม่ใช้แล้วแม้กระทั่งตัวเศษผ้าเองเนาะที่เขาไม่ใช้แล้วอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็เป็นพวกลูกปัดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ครับSo the hand was made from a piece of discarded bamboo that was around the house, and then there were fake fingernails that were put on the ends there, and I think he said it was a little piece of pipe that was also just sort of not being used anymore that was around the house. วันนี้เรามีแค่2 คนมันก็จะเชิดทีเนี้ยอีกคนหนึ่งเขาก็จะเชิดขาเขาก็ขยับได้ so you have the other person that's performing the legs ใช่แต่ทีเนี้ยส่วนเวลาเราทำเป็นหมอลำเงี้ยคนร้องเขาก็จะร้องเป็นหมอลำเขาก็จะไม่พูดเขาก็จะร้องเป็นทำนอง when they perform with a morlam singer, the singer will sing the song, but won't speak any lines. Everything will be sung. I see. All right. Okay. Stephen, I'm particularly interested in the mouth control. How does he make it move? เขาอยากดูอ้าปากได้ยังไงเขาอยากเห็นมีเครื่องอะไรบ้างกลไกข้างใน
มันจะโดนซ่อนอยู่ข้างในพวกเหล็กอันนี้มันเป็นกลไกที่กำลังทดลองกันอยู่ครับผมทีเนี้ยหุ่นปีเนี้ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ So this is something they've really been experimenting with is the device for the controls of it อันนี้เป็นครับพอเราทำตัวนี้เสร็จแล้วเราก็เห็นอุปสรรคเห็นปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ในปีเนี้ยเราก็เลยพัฒนามาอีกแบบหนึ่งครับThey try different things, and whenever they run into obstacles or problems with it, then they just sort of develop it further. So it's still kind of a mechanism in development. Right. Okay. Good. I noticed that there's a stick that controls the head, very similar to a ventriloquist figure like me. So there's a stick which we call a head stick. Maybe a slight difference in the mouth mechanism. But Stephen, what works. So if it works, then well, I don't see any problem with it. And as a matter of fact, it's groundbreaking. Okay, so yeah. เขาว่าเป็นไหมที่ไหมที่ติดกับหัวมันคล้ายกับหุ่นแบบวานลูชายที่เป็นหุ่นพักเสียงแบบปิดปากแต่เขาว่าในเครื่องที่อาปากอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเขาว่าถ้าใช้ได้ก็ใช้ได้มันโอเคแล้วเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่เป็นแนวคิดใหม่ทีนี้ไอ้ตัวที่ขยับปากถ้าไปดูในตัว Facebook มันจะมีตัวผู้หญิงที่มีปีกที่ทางไทยเนี่ยเขาเรียกว่ากินนารีเนี่ยมันก็จะมาจากโครงสร้างพวกนี้แต่ทีเนี้ยมันก็จะลดทอนลงมาให้เหลือพวกอุปกรณ์นี้น้อยลงมันก็คือการพัฒนาจากตัวเนี้ยไปสู่ตัวนั้นเหมือนกันครับเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวปีนี้จะได้เห็นOh, okay. They have a new one that's coming out, which is going to be a simpler device, and that'll be coming out this year. All right. All right. Okay. So excited to see that. Stephen, I heard some music instruments. Are they preparing to show us a little sample? It's very possible. เขาได้ยินเสียงมีใครเบาแค้นอยู่มีครับเดี๋ยวจะมีลูกศิษย์เดี๋ยวร้องแล้วก็เป่าแคนเป็นทำนองให้ฟังOkay. Yeah, they're going to give us a little demonstration. All right. Before the demonstration, one of our viewers is asking Kimberly from Cavite, Nicolo, ano yung language ni Mr. Preecha Karun? Kimberly, Stephen Thomas is our translator. He's live streaming from Bangkok, Thailand. And Mr. Preecha Karun, our guest, our puppeteer friend, is from let me try to there we go, Mahasarakam in Thailand. So they're speaking in Thai, Kimberly. This is a Thai language, all right? So Sawadee Kap, Kapun Kap. I learned a couple of words after going to Thailand for several years. I only remember 2 words. If you go to Mahasarakam, Nicolo, you're going to have to learn Isan, which is a different dialect. Oh, I see. Isa, just like in the Philippines. So maybe you're just to set an example. In Manila, we use Tagalog. In Cebu or Davao, that should be Bisaya. So maybe something similar, right? Different part of the country, different regions, a different language. All right, we're very excited to see their demonstration. Please ask them if they're ready. Okay. พร้อมไหมที่แสดงไหมครับโอเคนิดหน่อย Okay. Just a little one. เดี๋ยวจะมีลูกศิษย์คนนี้เป็นคนร้องหมอลำit's a student. It's a singer.
ดอกไม้พระนางไทยสิเล่าสมและพอตะเลียวไปหน้า แล้วไป เห็นมาลาเจ้าบานอ่อนมาเห็นพัวดอกซ้อนมันพันเกี่ยวดอกใส่กันละเลียวบังเป็นสั้นๆนั่นแม่นดอกอินทวาบัดยามลมมาช่วยพันกินกายมันหอมกุมละหันไปซึ่งทางนั้นมีห้องหวานการกองต้นขันของขอบข้างผู้ข้างของเขาละมองไปเห็นหัวใจปวดเจ้าจดจ้อยจุนจีสักกูนี้แนวลงมันเส้นบินมาเล่นหัวแล้วพวกมาลิ้นตัวน้อยมันคอยตอมเธอร่มกินแล้วมันมากินเธอดอกไม้มันเที่ยวได้แม่ละแต่ตอมหอมในโอ้ยหนอโอ้ยหนอละนา ครับคุณครับเย้ Wow, that was well done. Stephen, so when they perform with their puppets, it's usually with singing, right? With Yes. chanting. Yeah. All right. So can you ask her the name of her student? ลูกศิษย์ชื่ออะไรครับ ตอนนี้เขาเป็นคุณครูสอนนักเรียนชื่อเก๋ครับ Gay. Her name's Gay. Actually, she teaches she teaches students the kids. Children. Oh, okay. So is she single? Because I'm single. Nicolo ถามว่าโสดไหม อะไรนะครับ Nicolo ถามว่าน้องโสดไหม ไม่โสดครับเมื่อกี้แฟนเขาเป็นคนเป่าแคน Sorry, Nicolo. Her boyfriend was the one playing the can, playing the instrument. Oh no! Oh no! Too bad. เขามีแฟ All น right. แล้ว But she did very well, and please tell her it's an honor for me to have her on the stream. Thank you very much. What's her name again? Gail? Yeah, เก๋ yeah. Yeah. เก๋ Yeah, tap kung tap. All right. Okay, Stephen, before we end the show, I'd like to ask Mr. Karun his plans for his brand of puppetry. This is something that really could, represent Thailand in international festivals. Just one look at his puppets, you know immediately that it's from Thailand. So, does he have plans to bring it to international festivals out of Thailand, of course? นิโคลว่าเวลาเห็นหุ่นขนาดนี้ก็มีลักษณะที่เป็นไทยอย่างชัดแล้วเขาบอกว่าอาจจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วเขาถามว่ามีแผนการไหมที่จะเอาหุ่นแบบนี้ไปเทศกาลนานาชาติไหม มีแผนการยังไม่มีครับ ต้องรอทางวลูเชิญอยากไปครับ ปกติตัวผมเองกับเด็กๆเองเนี่ยเขาก็เล่นกันอยู่ในพื้นที่อะไรอย่างนี้ครับผมแต่ว่าเห็นในโทรทัศน์แล้วใช่ไหมเห็นในโฆษณาเห็นในเวลามีททอะไรเนี่ยเขาจะใช้กับหุ่นเด็กแล้วใช่ไหม ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวจะไปปรากแน่นอน ครับ He said he would like to, but so far there hasn't been any opportunity. He's just waiting for the invitation, waiting for the opportunity to do it.
Obviously now as well, with the last year, the last 2 years, of course, festivals, as we know, have not really been feasible. But if the opportunity does come, then he absolutely would love to take them international. And I was saying that already you can see these being used in commercials. The Tourism Authority uses Cool. these images. I mean, they're starting to become recognized within the country. Right. So that's very interesting again, Stephen. I noticed some really, really nice photos of him. The one we showed on the video earlier. Most likely, those photos were used by the tourism department of Thailand, right? I think so. Yeah, I think a couple of them were. Yeah. Yeah. Um, Right. and also, what's interesting too is, this group then went on to create, or the students that went from this group went on to found similar groups at some of the universities. So at Konkan University, they started creating puppets like this, and they created their own troupe, which I believe you've seen performing in Korat as Oh, well. And then one of yeah. those students went on to a graduate degree in Bangkok at Chulalongkorn University, and she brought that puppetry with her there as well. So they were creating and operating these puppets in Bangkok also. So it's something that's sort of grown and fostered Right. little sibling groups or offspring. Right, and it all started from Preecha Karun in Mahasarakam. I That's remember right. Stephen in 2014 in Bangkok for the Harmony World Puppet Carnival. It was a very, Mhm. very big festival, more than 80 countries. I distinctly remember taking pictures with that kind of puppet with Mm-hmm. children in the parade and even in the festival itself. So I Mm. won't be surprised if it's from his group. Oh, it absolutely was. That was their first venture into Bangkok to perform. That was their first time doing that, and it was a huge moment for them. And they won an award as well. And there's also a documentary film that chronicles their journey. Right. All right. Stephen, before we end the show, can you please ask our very good friend, before you ask him, please tell him that it's been an honor for me and for the old man beside me, that's you, Tito Wanlu, okay, to have him and his group on the show. Ladies and gentlemen, before Stephen translates that to Thai, I hope you noticed that during the performance, during the demo, even the music was live. It was performed live by the boyfriend. Oh no, boyfriend. Oh, now I remember. Oh no, I should have said that. Oh, I shouldn't have. I shouldn't have said that. I remember the boyfriend already. Anyway, okay. Now, Stephen, please tell him that it's such an honor for me and Tito Wanlu to have him on the show, and we hope to see him again in Thailand in the near future. โอเคนิโคลว่าขอบคุณมากที่เขามารายการนี้เขาบอกว่าเป็นเกียรติมากที่จะมีพี่ที่จะมาเขารวมวันนี้แล้วเขาบอกว่าที่เทศกาลหุ่นโลกที่กรุงเทพเขาจำได้ที่ถ่ายรูปกับหุ่นนี้แล้วเขาว่าเขาน่าจะเป็นขนาดเดียวกันใช่ไหมแล้วผมบอกใช่เป็นครั้งแรกที่เขาไปไหน ครั้งแรกที่มาที่กรุงเทพแล้วก็มีหนังสารคดีที่พูดเล่าเรื่องนี้ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดว่าเป็นเขาชอบที่สาธิตที่เล่นเมื่อกี้มีถึงดนตรีมันสดด้วยมันทุกอย่างมันสดมันไม่ได้บันทึกอะไรก่อนเขาว่าขอบคุณมากที่เขามาแล้วเขาดีใจมากครับแล้วก็อีกอย่างนึงเขาว่าเขาอยากเจอกันใหม่อีกไม่นานเขาดีเดี๋ยวมีงานที่สารคามเทศกาลที่จังหวัดสารคามเดี๋ยวเชิญทั้งพี่วันลูมานะเดี๋ยวรออีกนิดหนึ่งรอโควิดหายดีๆก่อนครับผมโอเค
Okay. He said, yeah, and as soon as when they have the festival in Mahasarakam, they will invite you and Wanlu to come. Just have to wait for COVID-19 to clear ก็จะมี first. ก็จะมีครูเหนือมูลนิธิหุ่นสายเสมานะเดี๋ยวชวนมาทำเป็นเทศกาลกันครับผม Okay. He's going to invite Nimit as well. And, All right. same. Well, please let him know. Even if he doesn't invite us, we are coming. เขาว่าไม่ว่าชวนก็ไม่ชวนเขาจะไปแน่นอน ขอบคุณ We ครับ don't ข want อบ to คุณ miss ครับ it. thank you We don't want to miss that festival. We were actually getting ready for that festival too. But anyway, before we end the show, Stephen, please ask our friend Preecha Karun his message, not only to the viewers right now, but a lot of people will be watching this on replay. So please ask him to, what's his message to Thai puppeteers, children who would like to learn from him, and puppeteers from all over the world who who might be interested, who are most likely interested in his kind of puppetry. Go ahead, please. พี่อยากพูดอะไรให้ผู้เชิดหุ่นที่ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยที่อาจจะสนใจที่จะเรียนการเชิดหรือสนใจที่จะเชิดหุ่นกระติบข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีอะไรพูดให้เขาฟัง อ๋ออ่าคือตอนนี้ทางตัวกลุ่มละครเองเด็กๆเองแล้วก็คนที่อยู่ในชุมชนเองเนี่ยเขาก็กำลังทำโรงละครกันโรงละครนี่คือเหมือนกับว่าถ้าคนมาเที่ยวในชุมชนมากินมานอนมาพักแล้วก็มาทำเวิร์กช็อปด้วยแล้วก็มีโรงละครที่เด็กๆนี่มาเล่นโชว์ให้คนได้ดูอะไรอย่างนี้ครับผมเราก็พยายามที่อยากจะทำเรื่องการท่องเที่ยวกับชุมชนของเขาด้วยก็คือตัวหุ่นเองเนี่ยไปดูแลชุมชนเองก็กลับมาดูแลหุ่นเราด้วยครับผม Mm-hmm. Said if you go to visit Mahasarakam, you can see a performance there. They have a theater that they've constructed there, which you can visit. You can see a performance. You can work with the puppets there as well, and you can also get to see what the community is like there. You can visit the community. It's not, this isn't a city with a theater in it. This is basically a small village with a local community theater. So everyone is welcome to go and visit and see the way of living there and see a show. And he said that the when the community takes care of the puppets take care of the community. Wow, that's nice. That's very nice. When the community takes care of the puppets take care of the community. Very well said. All right. Okay. That's our show for today. Thank you very much, Stephen, for always being very, very helpful. You've translated for our friends from Laos. You remember Vansi and Lemty, and now Mr. Karun. Who's next, Stephen? Can you translate from Argentina? What language do they speak in? You remember our friend from Argentina? Sure. You mean Tutti? Yeah, Tuti. Can you translate from English to I don't know, Spanish? Español un poco. But we can get Tina. Tina can do it. Who? Remember Tina? She can translate Spanish. Oh, really? We've been looking for a Spanish translator because Tuti has always been wanting to be on the show, but we can't find a translator. So we'll talk to you about Tina, all right? Okay. All right. Okay. Stephen, thank you very much. Mr. Karun, Kap Kun Kap. And thank you very much for being in the show. We'll see you in Mahasarkam, God willing, in the near future. Alrighty? Okay. Salamat, Nico. Salamat po. Thank you very much. Bye. Say goodbye. Bye. All right.
Okay, those were our friends from Thailand. Sawadee Kap. Kap Kun Kap. Stephen Thomas, our very, very good friend who translates for us. And of course, Mr. Preecha Karun from Mahasarkam in Thailand. Before we end the show, we'd like to show you one more time photos of Mr. Preecha Karun. Check this out. All right, that was Mr. Preecha Karun from Mahasarkam in Thailand. Such an honor and such a great pleasure to have him on the show, along with our very good friend, Mr. Stephen Thomas. Before we end the show, we'd like to remind everyone next week we will have Ambassador Nurakman Owerip, the head of international relations of Senawangi of Indonesia, along with guest Dalang, guest puppeteer Bimo Sinong Widagdo. We're going to be talking about the Indone- it's Indonesian National Wayang Day happening in November 7 to 9. All right? Don't miss that episode. At lagi po naming pinapaalala sa inyo, huwag mong sikaping maging mabuti ka sa paningin ng iba. Ang sikapin mo, maging mabuti ka sa paningin ng Diyos. Yan po ay message from Kuya Daniel Rason. We have to say goodbye, everyone. Thank you for joining us. See you next week, God willing. Bye. All right. Nilitan mo yung camera. Oh, nilitan ko. Sobrang laki. If you never Bye. wondered whatever became of Stephen, thank you. Preecha Karun, Mr. Karun, thank you. Bye. Thank you for joining us. Cincinnati, WKRP. Got kind of tired of packing and unpacking, town to town, up and down the dial. Maybe you and me were never meant to be. Just maybe think of me once in a while.